Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерстви ҫӗршыври ырӑлӑх ялсене акцие хутшӑнать. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти тухтӑрсен ушкӑнӗ тӑтӑшах районсене тухса ҫӳрет. Ку хутӗнче шурӑ халатлисем Муркаш тӑрӑхӗнче пулчӗҫ. Мӗн тӗллевпе Надежда Александрова каласа кӑтартать. Специалистсем кашни эрнерех ҫула тухаҫҫӗ. Бригадӑсене ҫынсем ыйтнине тӗпе хурса йӗркелеҫҫӗ. Ку хутӗнче Шурчари медицина пунктне килнисен йышӗнче ультрасасӑ диагностикин тухтӑрӗ те пулчӗ. Ҫӗнӗ ФАПсенче сывлӑха тӗплӗ тӗрӗслеме пӗтӗм май пур. Участокри тухтӑр пациентсен списокне маларах хатӗрлет. Пӗр ялта пурӑнакансене кӑна мар, таврарисенчен те йышӑнаҫҫӗ. Бригадӑра стоматологсем те пур. Медицина автобусӗнче профилактика тӗрӗслевӗ ирттерме те, сиплеме те пулать. Тухтӑрсем пур шкул ачине те йышӑнчӗҫ, шӑлсене тӗрӗс тасатма вӗрентрӗҫ. Стоматологсем аслисене те пӑхрӗҫ. Диспансеризаци ирттеретпӗр. Халь паян пирӗн кунта питӗ нумай ҫын. Стоматологсем килчӗҫ хуларан, центр профилактикинчен врачсем. Кунта УЗИ те пухаҫҫӗ паян. Шкул ачисене стоматологсем тӗрӗслерӗҫ. Пока мӗншӗн тесессӗн амбулаторинче ремонт пулнӑ пирки стоматолог тоже Муркаш больницинче ӗҫлет. Вот паян ачисене веҫтех пӑхрӗҫ. Ярапайкассинчи больницӑра юсав пынӑран Инна Силова тухтӑр Шурчари медпунктра пациентсене йышӑнать. Кашни кунах юнашар виҫ ялти ФАПсене те тухса ҫӳрет. Пури вунӑ ялта пурӑнакансен 1200 ытла ҫыннӑн сывлӑхне асӑрхаса тӑрать. Ӗҫлеҫҫӗ лайӑх, яланах вырӑнта. Кирлӗ пулсан ялан мӗнпе те кураҫҫӗ эппин. Трук хандраса кайсассӑн лайӑх, лайӑх мунтаҫҫӗ. Ярапӗнче те лайӑх ӗҫлесе, кунта та лайӑх ӗҫлет, ӗҫлеҫҫӗ пурте. Лайӑх врач. Кӑмӑллӑ, лайӑх йышӑнать. Тепӗр чухне мӗнпе те мар, это амалпа та мар, сӑмахӗпе, ыр чӗлхе ҫӑварӗпе лечить пире тарҫӑ. Ҫапла лайӑх, лайӑх, в общем. Тухтӑрсен ушкӑнӗнче сывлӑх центрӗнче ӗҫлекенсем те, волонтерсем те. Таврари ялсенче Скандинави уттине суйласа илекенсем йышланса кайнӑ. Ҫакна шута илсе студент-медиксем тӗрӗс хусканусем еплерех тумаллине кӑтартрӗҫ. Скандинавский ходьба тетпӗр, тахҫанах ӗнтӗ утатпӑр-ха эпир, но эпир пӗрре те тӗрӗс мар утнӑ. Халь паян вӗрентӗмӗр. Ҫавӑн пек ӗнтӗ хамӑр ялта хам тантӑшсене пӗрле утма илсе тухатӑп, вӗрентетӗп вӗсене паян мӗн ҫакӑнта илнине, пухнине. Ку хутӗнче яла республикӑри СПИД-центрта ӗҫлекенсем те ҫитрӗҫ. Вӗсем лекци вуларӗҫ, ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ тата диагностика турӗҫ. Хӑйсемпе пӗрле вӗсем экспресс-лаборатори те илсе килнӗ. Кӑмӑл тӑвакансем тест тума пултарчӗҫ. Кӑтартусем темиҫе минутранах паллӑ пулчӗҫ. Ырӑлӑх ялсене акцие пирӗн ҫӗршывра тӑваттӑмӗш ҫул ирттереҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – ялти ҫынсене медицина пулӑшӑвӗпе вӑхӑтра тивӗҫтересси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Святослав Петров.